Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Youth Unionor member añára loi zedún mor dustó bái, murubbi keram ókkol asó, bekkún gom asó buli acá gorí. Toi aijja Bormar mazé de asé kafi military mair háiye, hás gorí ziyán naki Kayin Pine Kokrai cóor asé elakat mazé aijja Bormar military loiyóre Kayin hátiyar doijja bagi loiyóre beci maramari óiye. Tokoribon foila guntit mazé de asé ítara homot 10 zon maijjil hoiye, ahárittú Bormar military mara, kuñri mara, ínoré sesai susaiyóre ahári hóborot mazé 20 zon foijjonto Bormar military tará aijja mari félaiye. KNU r matahátot mazé solede zibá KNLA asé, íba loiyóre PDF force loiyóre miliyóre maramari ín goijjé de eriya. Ar hókumotor thana saira ofis wagaira Kayin Pine mazé de asé cóor yíanot accíl de bec bák ofis ókkolóre ítara théng goríyóre loi félaiye, tuáñra entú niyeli zogói. Héng hoiyóre military de asé hár thaim mazé de asé ítara hoóto asé, marato asé. Toi aijja só, 1948 dec azad ói baade Kayin loiyóre, Ruáingga loiyóre, foila cúrur mazé Bormar bútore toleng cúru goijjé de inkilaf eri. Baraboijja hók tui añáráre no dos héng hoiyóre. Kayinor zibá naki tolore gom song accíl, Toba Miya, 92 bosór bos loiyóre mori giyé goi. Tar nosolore ki cíka giyé goi de, Tollengot mui ziti no failleyó, mor aiyér de generation ókkole tuáñra Kayin hoó de yían Bormar gulamottú, Borma koumor gulamittú azad ói zagói faro fán, koumor átot mazé de asé thanda di nize lami. Mor anewala generation ókkol cánti fa fán Kayin Pine mazé Bormar military hoó de hínoré mor nosole mari fare fán héng hoiyóre tará inkilaf cúru goríyóre aij foijjonto asé tará 60, 70 bosóror uore. Hásil gorí no failleyó Bormar military de asé fúañti fúañti tará bodola loi félar. Toi tarár bútore yó uggúa partyttú beci party ói giyói goi, ahárittú 90 mazé aiyóre, kiyó goliyóre, Kayin Pine mazé Buddhist adde Kiristan Kayinor bútore fozzat gola diyóre kessú faida tullil, taráttu part hom ói giyói goi. Baki yó ítarar bútore zeto dhoilla tonzim asé, zar hátiyar te feñçai loi loiyóre tákkil, aijja maribar ottót mazé beggín dola moso ói óiyore Bormar military kuñr hontú goille de sai saiyóre tará mari farer. Toi yar Ruáinggar partot mazé zai, 1948 Borma azad ói baade Ruáinggar hissá Ruáinggare no der, Ruáinggar Toleng revolution cúru goijjíl de añárar Zafor Kawal sáb, Allaye rahámot. Híbare yó muúmikká beci thaim thikito no de. Híbare yó ki gorí félaiye ódode koume dóri, koumor bútottu duwá tinná part uçí zibá Toleng cúru goijjíl, híbare mari félaiye. Baade zaiyóre boóut dhoilla bodhoilla furikká loti loiyóre tonzim ókkol uiththé, uggúa tonzim 5 bosór no za. Héçe bútore part part óiyore zar zar boitta tete sáf boni boni afosot no banor zoriya koum ó endilla alok alok part part óat mazé aij foijjonto añára hoddúror tolat fori giyói goi. Baade zaiyóre de asé ahárittú Bizafor sáf, híbare yó hótom goilló. Baade zai Bangladecór kúle uggúa tonzim uçí híbattú 4, 5, 6 bosór no za, 2 bosór no za, 5 bosór no za. Koum ó fisalir lor hóraiyóre zozba loi uçé de híin, ziín naki dhanda dóre añárar bútore, híine de asé parta partir zoriya tesnes goríyore Ruáinggar nojuwan ó borbad zagói. Toi 70 bosórot, 75 bosórot Kayin hoddúrot giyé goi. Añárar fóñrati Toleng goijjíl de uggúa Ruáingga nosol, añára hoddúrot giyé goi, yá gom gorí koume buzí só. Añára ekkán hámor mazé barik así, fiça hái háiyore, dái dáiyore part gorát. Aijja Ruáinggattú ek saça zomin nái. Rohingyattu Thorleng gorí yó hoek bosór baade baade uçé. Ahárittú eggúa uiththé dé, híbaré yó de asé koume kodor nogoillá. Toi zar zar moto tattú tattú dhum mari, fiça hé hé kañdi kañdi duniyaré bisar di diyóre táai zagói foittí. Toi yá Keyingor Tobamiyaye ziyán cíkail, yían loi Keyingor fuainde Bormar militeri mari farer. Rohingyar koumoré ziyán cíkail, háiyate barái no fare. Rohingya koume age híin mari féla, noóile part gorí sairgúa fañssúa gorí di féla. Toi ahárittú ai Rohingya koume generationor átot ham honnán aigiyé goi hoilé, nizoré nize haçó, nizoré nize maró. Tonzim eggúa óile híbaré thukura goró, thukura oinno koumottú yó ó, óile yó tará afosot mazé no bonilé yó, tarár target Borma de tolla, sairó dhákottú Bormaré mara forer hoilé beggúne hon mazé eggúa ói zagói. Tódde añárar gún eggúa óibolla tákibo Rohingya koumor tonzim ókkol. Mog Bormaré eri di, afosot mazé eçé telfalor tole hodún mozolum boniyóre, fiça háiyóre, aiyóre kañder diya. Héçe mazé mazé, héçe mazé koumoré koume, héçe boni tonzim telfalor tole hondilla kabiloti só, eggúnor eggúne haçe, óre Mog Bormagún basi zagói. Afosot Rohingyaré Rohingya haçiyóre, e furat mazé 70 bosór eggúa partittú tinnúa sairgúa parti boni zon goi. Ehónor bútore dhoóñr dase zibá táke, híba lamar gólai hítara hítara no bonon. Toi iín añárar kualot mazé duk nei cúk. Añára ese siyán bodoli aní kiyá no farir? Bormar mazé hár uggúa koume, lenda koume foijjonto dase bodoli siyán tiyange loi ai faijje. Añára endilla saf sutura koum óiyore yián kiyá gorí no farir? Añárar generation, añárar nosolor kualot ki azazi nái de? Náki Boni Israilor gulam banaiyé de héndilla gorí añára ki zindigi boijja Mog Bormar gulam boni táka foredde né? Fura koum ekká báfi só asé. Duniyar mazé uggúa endilla koum táki, godi Rohingya koum hoiyóre azazi no sine, azazi loito saá de ítare yó hótom goré. Afosor mazé fozzat gorí goríyore, woktóre thaimoré zaiya goríyore, gulam boniyóre táke. Fura generation cúruttu lóti ahér foijjonto añárar gulamir zindigi zargói óibo. E gulami nosol ibáre bodolibálla tuáñrattú azzú noláne, fura koumottú gairot ekká noláne. Ki añárar nosoloré añára azazi lodiyóre duniyair mazé uggúa dase azad koum hoiyóre, Rohingya koum hoiyóre duniyair muúntu táibolla tuáñrattú mon no hoó náki? 24 gónta onorár ya dhanda dóro ya, ya holom loiyóre gutá maro ya. 24 gónta afosor mazé ektilaf gorí goríyore e koumoré dase gulamir zonjirot mazé eto bosór rakíla. Aijjó ekká azzú no gone tuáñrattú azazilla. Fura Borma tesnes ói zargói, aij foijjonto tuáñra kiyólla no buzór? Aijja Keyingor obosta só, militeri súrai no faredde, dhái golai di bana mari féladde rasta foijjonto. Acále maze hóde, acár uthíba foijjonto bon gorí félaiye maramari. Uottú hokkán helikoptar jet loi aiyóre dase tarár farat górot mari zargói, mari zaile uottú mariyóre fura di faribi de. Lekin nisottú torot solto noijjó, men hoi Bormar militerire meçit ambura bar Keyam Prenor agagura zikká faikká lac, militerir lac. Endilla gorí Mog Bormare dase añárattú mara foribó, Bormar militeri añárar maa boinaindóre jenosaid goijjé de yíanor gairot no uçé né. Gairot bana telfaror bútore aiyóre, ibá o tonzim, ibá tonzim, hítare uite, uitare ite haçon, yián náki Rohingya koumor bahaduri edde ham. Corom laga foribó to, fura koume Bormar. Yián to arekkán Irrawaddy News tuilló ma. Yiánot mazé só, Chin, Kayin, Muen and Kayin State. Kayá lóti loiyóre, Mandalay, Sagaing, Magway and Bago hoódde state hínor mazé aijja tarár pablik fóse zattú dóriyóre neelibálla uggúa luwár rot no accíl, hítarar átot mazé dhon ókkol héndilla loiyóre, failot sára fankár uore gura gura felinor sóddoil loiyóre, híinot mazé bum ókkol bañdí bañdíyore Bormar militherire dase zaga bar zaga háitto no zedde, fúçadde, cóñço cóñço hodún sis loi. Kessú no accíl de uggúa koum, 2021or mazé Tolengottu lamiyóre aijja Bormar militeri hodé inor nakor cíyon sogór faní húñc fore félaiye báiya. Ze fuaindór átot mazé hattú súdda no accíl, loçí loiyóre, foóila gale goijjé Toleng zuban loi, baade loçí súça loi, baade gulail loi, baade dase faip loiyóre. Ehón felin foijjonto, helikoptar foijjonto asanor sáte Bormar militerir uitto no der. Félai no failleyó tarár átot mazé aijja ki soó, Bormar pablik fors ókkolor átot. Ze zentú farer, héntu uottú nisottú mukabela goríyore, toré dáfaiyum, dáfaiyum, napak, zalem militeri toré, kúñir, maa boin no sinos. Héen hoiyóre Bormar militerire rait din húñc forai féladde. Toi añára Rohingya koume ki gorídde? Aijja 5-6 bosór óigiyoi goi, Rohingya Toleng híbar zoriya fura Borma tesnes, fura Bormar hoilla lari félaiye. Ze koume hoilla lari diyóre, át bukot di fissá aiyóre, buzdil boniyóre, Bormar zolodde óin hín sai tákon. Cúru goríyore, señt gorí, ehón sai óiyore boi tákon. Ín kabile kobul ham de no Rohingya koum, mor báiyain bóinain. Yá soó, 2021ot ana téng gorí baade, kúk gorí baade, Min Aung Hlaing ho bosór, ho bosór óiye de. Yá soó sai. Inor átot mazé cóñço cóñço teknoloji sis ókkol loiyóre, ítara ítarar hañsé foóñsi no failleyó Bormar militerir hañsé duróttu zorulotor gari ókkol fúça forer, nevi ókkol fúça forer, héen hoilé hoilla hoilla sis ókkol tará zuraiyóre olfo thaimor mazé hondilla gorí uñthí fori foriyóre bañdedde deikkó na. Ín urai uraiyóre Bormar militeri zikkáttu gole, íkkáttu duróttu tará aijja fúçai farer. Ar tará luwar faip loiyóre kélai kélaiyóre héçe bútore dase keéngoillé tará duróttu mari faijjón de, 40 mail foijjonto tará kontrol gorí farer de endilla luwar masúra loiyóre. Koum íbaye, fura Bormar koume kucíc gorí Bormar loiyóre mukabela no goré militeri loi. Górottu ek Rohingya añára bana ki nái, asbab nái, hítattu taakot asé. Hítar taakot pablikor muntu kessú no de yían, Bormar pablik ókkole sobut gorí der. Rohingya buzdil boniyóre, dhorfuk boni, dui ek din tar loi mukabela gorí, baade lagatar muúmikká théli loi zaibálla kucíc nái. Fura koumor bútore propaganda gorí, ze honó nojuwan muúmikká zaito lagilé, héçe bútore dase afosot tará tará no boni, koume sát no di, borbad ói zagói. Ó báiyain, afsusor hotá, dua goró. Yá ibirot foóila Rohingya Toleng, Rohingya nojuwanor goijjé de híinoré saiyóre ibirot hásil gorí, Bormar mazé zetó dhoilla koum asé, Bormar militeri loiyóre fua bura faiçot lami giyé goi. Ibirot hásil goijjíl Rohingya uggúa norom koum, zindigi bór ungular dhak bola, tefan laittá yuri de hodún koum. Iíne keéngorí aijja añárar ettór giya hámla goijjé. Héen hoiyóre fura koume añárar uggúa taakotwar militeri itará keéngorí hámla gorí faijjé. Héen hoiyóre baade dase hítarattú dá juc uçíyore. Inde Bormar militeri de kuñre, héen hoi tará berai dóri faijjé. Aijja añára hé cocba félaiyóre, ze zentú fare héntu duniyar kuna be kuna kempot tuloti, agagura tuloti, tañcá añára sai tákki. Zar hókte Bormar ekkán estetor bútore dase zedún cóor ókkol asé, becbák cóor, tinnán sairgán estetor cóor ókkol dase tará kobza gorí félar. E Rohingya koum áto haró átot diyé fán goríyoré duniyar kuna kuna hañdi hañdiyoré buzái buzái Sai táikke Rohingyar bútoror nojuwan beggúne mili zuli añáráttu théli loi zaiyóre, añárár gán añáráttu dase azad goré de thaimor mazé añára buzdil boniyóre sai táikki de báiyain. Beci gollot ór, beci gollot gorór, zar zar bote te ezzon no, fura koume gollot gorír de añára iín. Ó báiyain, yá ibire tuáñra uitaráttu saiyóre hásil goró. Bormar mazé hoto zaitta koum asé, hondilla hom abadi, ethnic minority hoó de, hom hándan ola, hom nosol ola koum. Híine ki gorér? Edún majority óiyore Rohingya. Rohingyare Rohingya, añára ethnic minority óileyo, Lunizu óileyo, Bormar mazé zat ókkol asé de, nosol ókkol asé de, héçe bútore asé, añára uggwá dhoóñr nosolor bútore, dhoóñr majorityr bútore, 4-5 million koum hoddin kéla no. Oinno koumottú 1 lak uddá no fusá uggwá nosolottú, 60,000 foijjonto no fusá, 50 zoinna nosol foijjonto Bormar Kakapurazi, zibá Kecingor far asé, héçe uggwá nosol asé de, hítarar nosol 50 zoinna nosol foijjonto asé. Toi aijja añára 20-50 lak Rohingya koum óiyore ki gorír de báiyain? Buzí aibálla fura koume kucíc goró báiyain. Ezzonolla ezzon hásorot híin félai dógoi, ezzonore ezzone hékairot híin félai diyóre fura koum uggwá óiyore añáráttu théli loi zaibar thaimor mazé añára dase át bukot di sai tákon tán. Beci dhoóñr gollot, ehón duniyaiye support gorédde héndilla support muúmikká faiba de híyan honó acá nái. Endilla moukat mazé oinno koume tuáñrar mouka yían uitará hásil gorér. Eén mouka faiyóre fura koum añára bekuf boni kiyólla sai táikko. Tuáñra gúm zai táikko de Rohingya koum, uçó, seton ói zogói, Bormar hálotoré só. Iín hoitó mone hoódde no, bordac gorí no fari. Ettór uggwá entire koum keéngorí eéngorí gúmot táke fare. Eén keén gairot no uçé, gairot tuliyóre ar mottó keén fura koum. Añára beggún keén begairot ói zaigói. Ó, yiántu kiyór ekkán dase hotá hoó giyé de, KMPN or mazé góliyóre 90 no, tokoriban 97 sót foijjonto dase íte fañsor lóti mehénnot goijjé, 1995 teri. Zibá Keyangor dase ful taakot accíl, tará ze tarikor mazé bicí mozbut accíl, ítararé dase góli fána gorí félaibolla, kiyóye cal calaiyóre, ítararé dase Manipur lói Komura, duwá gáñthire dase, koumoré ta afosot mazé dórmor iktilafi gola diyóre, Keyangoré norom gorí, Ruáingaré zendilla jenosaid goijjé, héndilla goijjé. Lekin duniyair muúntu dase tará bisar yían loi zai di no fare de tolla Keyang koum nakam de. Lekin tará maramarit mazé nakam no. Hár thaimot Keyangor nosole morotfuaindór bodola lofán Bormar militari dase golai golaiyóre tal tal hár thaimot mazé marat táke. Só, eçé fura Bormar mazé marar gonti hísab zodi dóro de óite óile, Keyangoré dun Bormar militari honikka mari no fare. Ahárittú dase KNU ye NCA mazé góliyóre ar maramari dase yián tebil mitin goríyóre siyasi mamela loi hól goríyum hoiyóre Bormar militari kessú kessú gáñthi Keyangor hókumotor mazé mazé asé de, híinoré thaime thaime uggwá Keyangoré zodi kessú goillé, uitarár gáñthi guñça gíriyoré dase mari de. Toi ítara morotfuain boniyóre KMPN or mazé táigiyé goi, tarár lidare. Tobe ami zibá niki ítarar nosololla gorí gilgói, ítarar nosole, ítarar lidaror hotáre rakíyore aijja bodola loi farer. Añára Rohingya nosole, añárar Zafor Kamal sábe Indiyat foronor zobanat hoittó gilde héntu British loiyóre Indiyar koume inkilab goródde azazilla. Híin dekí saái aái baade Rohingyare hók no der ar revolution cúru goríyore. Íbaré yó ódode koume fúrai félaiyé. Te héndilla hár uggwá gom gom maincóre, gom Rohingyar bútore sóiyi lidar óile íbaré koume ki gorí de? Koumor bútore tonzim théila fare de, híine hótom gorí de. Uggúa tonzim Rohingya tarikottú dua nái falla. 5 bosór, 10 bosór fán cúndor gorí thíkka de. 5 bosór rub loiyóre, tezir sáte, jozba loiyóre, muúmikká zaite zaite 6 bosór, 7 bosór tuille, íba hótom. Tobe nizor nosíbore nize eéngorí afosor mazé iktilaf gorí goríyóre añára hótom gorí di. Zeéndilla Keyengore Bormar tholere ókkole faní gorí diyé, héndilla Rohingyar bútore yó Bormar tholere ókkol, Bormar ejensi ókkol goli goliyóre Rohingyare aij foijjonto ek óiyore ítarar mukabela zitibolla noder. Keyenge, Keyengore tofá gorí di baade yó Keyenge sisíyan buzí ai faijje. Añárar endilla powerful, añárar cóktire dase dóngco gorí diyé de. Bormar dase zin CID, tholere Keyengor party, en hoiyóre ítara aró motto mozbut ói faijje. Añárar gune tók de aij foijjonto mozbut óibo, zeto to tofá borbad ói zargói. Ó báiyain, eén kiyólla gorídde añára? Nizoré nize, nizoré nize bazíyoré ducmonor mukabelat mazé, ducmonor théngor tole 24 gónta añára táai zargói de, e sissán honikka fura koume keéngorí mesus gorí nofarór, Bormar hálotoré gom gorí nozor lagaisó. Duniyar kuna kuna ze ziyót foóñiccé, híyot atikká gulamor zindigittú sonor tolor kura bañdíle zendilla atikká son lai félaile kura siyók siyók gorí bañdáttu hondilla kúci ói duñdde. Añára yó Arkanottú bañdáttu atikká neeli faille duñdde de íbat mazé ar yíanoré foórai félai. Sonor tole añáráre bañdí aijjé dé, son ibáre añára uldaiyoré, híyan mazé añára duñri fari dé, yián honikka yadot norakí. Gulami zindigittú baár gorí neile azazi dekídde, lekin nizor jenereconolla, nizor nosololla azad gorí baade kura zendilla son lai félaile duñdde só ókkol maar fúañti ikká dikká kéla de kúci ói zagói de, bañdáttu alga ói gile. Añára yó añárar jenereconoré alga gorí diyoré kúcir zindigi, azazi zindigi goríbolla añára kiyólla nosaidde báiyain? Fura koume añárar matát mazé Bormaye zibá cail gola diye Bormar tholere, íba aijó táki giyé goi, oinno koume buzí fariyóre, ar mottó ettefak óiyoré Bormare mari farer. Buzí só, en thaim, aijja endilla thaimor mazé añára toó buzí nofaridde ba. Toi ottókkan RFA-r hóbor tuli diyóm. Yíanor abasta só, duniyair mazé de asé borbadi dec, diyan tinan dec, héçe bútore de asé aijja Bormare yó cámil gorí loiyé. Uttor Koriya, duniyair hotá no mane Iran, eçe bútore Borma, tinnan. Duniyair bank-ottú muúmikká zaibar cómot de ítara de asé udár diya, modot gorá, iín de asé bon gorí dibálla. Kiyólla ehón hoitó sailé mor báiyain, Bormar mazé ehón zulumor címa nai fán ói giyé goi. Crime hoto dhoilla gorér, genocide foijjonto koumor uore gorér de yíanolla, koumor honókkan azazi no der de, koumoré 24 gónta asé zulum gorát asé de, yíanolla honó midiyar azad nái, honó koumor azad nái. Bormar militari zulum gorókkol, héndilla duniyait hotá no mane de, United Nation-or bútore táki hotá no mane de dec ókkolor bútore ítare aijja ki gorí loiyé, cámil gorí loiyé. Ítare cámil gorí loiyé hoiyóre át bukot di kúci ón no Rohingya. Ítare duniyaiye de asé CBI de thaimor mazé úri dóri de asé Bormar militari hótom goríbolla, azad óibolla kucíc gorá foribó de. E ítare hoó de aijja hóraf reis mazé Bormare yó gola diye, muúmikká zaiyóre Borma tofa ói zaibói, héen hoiyóre acá gorí boói no táikko. Mehénnot gorá foré azazi loite. Kessú guruf átot fúna zar, hoó de Bormare aijja blacklist-or mazé gola diye. Ítar hoóñtte blacklist-ot nái néki? Asé, duniyair muúntu asé, ziyán foroda di diyóre zulum goijjíl. Foroda yíanoré háñriyóre tuáñra noujuwane loiyóre duniyair muúntu lenda gorí diyé de Bormare. Yíalotí Borma uçí no farer, zeto to Duniyar muúntu kalar hotá no mane, duniyar hotá no mane, decór bútore de asé kraim gorat táke, koumoré de asé 24 gónta cúlum gorér, jenosaid gorér, koum marer dórer, ocánti, decót de asé furafuri báñga-báñgi, zolazoli. Héçe bútottu de asé beiman dec, hóraf dec, koum maroiya decór hoiyóre de asé aijja Sairángottú ítare tulí loiyé dé. Yíanolla tuáñrattú kúci óibar honókkan zorurot no. Kúci endilla gorí óiba dé, hítare blacklist ot tulódde thaimor mazé úri dóra foribó dé, úri dóribolla kúci ó. Ítare úri dóri faillé yíanot kúci óiba dé. Duniyai eén gorí aiyér, oón gorí aiyér, héen goiyóre koume yíanor mazé de asé sabaci noiddo, yíanor sabaci beci deri laibói. Etólla nizor mehénnot nize goríbolla onorá kucíc goró.